tala mai Ausetalia a le radio Samoa. E whata ia whaere whaalonga le tō tele le so se li pote se tamatite se furu tausanga wa mōria leo le whata wa ina whao lima mātanga se tamaitai mai Italia e lua se furu whatausanga i Cairns. Wa ta ua le APC rana ripoti ta wa ina leo Queensland le tamatite mai Manora whao lima le tamaitai turisi le turimanu Lake Mashield Street po le tau se furu le tau na nafi. Na wala au le tamaitai leo mo se fisosoani ma ufata wa ina no so whaia fo ia nisi o tamaiti la iti whaapea tau fia iso ngā tū la whono ma wata wasa iei manu anga i o na fōlinga. Na tō te tala i tua le isi tō atolu a le se furu tausanga lea ua mōria i le whao lima matanga ma le whao lima e mafua i le manua o lo whaia pea le suenga. Wa pua leo se li i le mai o leo spa i o se tamaitai whafuana se whale toleni o le gym i Sydney i le asona nafi. O leo na wala wana i le kāpaka i whafuana le Crunch Fitness i O'Riordan Street i Alexandria po le te o le afu le sifululua li putiane na tatu iai se itula usia tamaitai. O le whamtalanga leo o ta waina longo i nātu ia i lātou o se ri pēa ma le whasa furu tausanga pe ta ua ina lo na tatu i o le tamaitai e tōrusu riva tausanga i lo na ulu ma le pito i lunga o lo na tino se i vāne le whaafonga le atunuu. Whai mai ripote le 9 News o se naipi sa whao ngaina na tong fitia le tamaitai ma awinatu le wharamai ai whai mai le ripote le lata i le valu le tae ana leila na tau nuua ne aise li e whasa furu rima tausanga i le ofisa o leo i DY ma pu e ilo e leo. E tali tonu leo maasani la ua to alua lo o au fia le mata upu mai fōringa o se oswhainga na fuafua le leilava. Peta wa ina fo e fōringa o se mata upu tau sa wanga i tono ainga ma nisi whamtaranga sara tua sa whaise whai ngā wō le to alua lea mō sina taimi. Mōri mau nisi na iei le taimi le whaalavelave sa o lato fisosoani le tamaitai nā fia ma ave i tono le gym ma whai iei ngā ruenga tau fisosoani mua se iau ina taunu watu paramedics. Mo fai te tele le mata upo le whai ngā malo le State of Victoria ma le malaiwa alele i Melpone i le mai o le whorasanga o le sootanga tau train i le Aviation Hub o le a whaatuai mo le isi whaatau sanga. O le tautupe le whai ngā malo le State Tim Palace na ia tā ua le 9 News i le vasa nei a whai ai le ausia te marienga ma le company o lo whaangaio i le Tala Marine Airports o le aonoanga i loa le malo e wawa ai i awanoa e whausi eise sootanga tau train po le Rail Link a ngai le malaiwa alele i Avalon le lata i Geelong. Wai mai le tautupe e manana o le malaiwa alele Melbourne Airport e whaaru le awala i lalo le ele underground ma wata ua le tautupe na te leo mautinoa pe sa mawane le malo ni whautuanga tau insinia i le mata upre nei pe onu tala whea ngai. Lo li puti o le whai unga to e whaatuai le ngā ruenga mori isi whaatausanga se tau mwhainga se isira fo i tupe whaaru le stete ma whaia ni whai unga tala whea ngai. O lo otaria le leia le pulenga le malaiwa le lei Avalon le fina ngalo whaalia e whaatau le mata upulea ma se sootanga atu i le Avalon Airport ia ma o whiwhiri nei i le whainga maro le Federale se mediator na te soala upuleina le mata upulea le vāo le whainga maro le stete ma le Melbourne Airport. E tolu sa furu fitu tau sanga o se ri ua whataua inalo na ngā uia o se papu i Western Sydney, a ve ese me ese vai ngā tupe lua sa furu afe, a ena toe maua e leo New South Wales se o loo lafi tonu o se tasi o pino o taota po o se kalone o taota. Mo li putia le 7 News o le ri o Stephen Jameson, wa tua ielo na ngā uia le Kingswood Hotel i le Great Western Highway i le waweawa na nafi. Ma whaamata waini se o lau whainga renga i le hotel lea i se whana a e sola ese ma le tupe. Vetawa ina leo New South Wales o Jameson na sola ese ina wata mwhai atu leo ta ofi ana fisosoani ta ifawa leo sa ili ma mau atua i se kalone la pisi se tulou i Benjelly Lane i se teimi mulimuriane ma ua mori ai nei le ngaoi. Na tūla il whamsinonga i le asona nafi mai le i tārasanga te tala i tua ma tūla il whamsinonga i ai ulai. Ma le tala mulimuli o nisi whainga photo teknolosi o whaelo mai le so le a whao ngā lea whaingo fiai o na sa i dia le au ngau i meet po a ano manufasi i Ausetalia o se whaafita auri u whaatupula i a peo na whaamaunia i se suenga sa whaia. O whaamaunga ma le suenga le ana whaatino e le au onanga le Aurora wa ilo ai wa valu sa 45% wa si iti ai le au whai o le au ngau i meet talu mai le tausanga taluai. E si dia mareona sulfitu wafeli pote tūlanga whapea wa whamawina a o le povi au pito i tātelo na ave sea ia ngao inga sa so oai ma le moa ma moe ma whasipua.
A o se whainga fōu lātau teknolosi wādia e mai e whao ngā i fōlinga o le facial recognition technology e mawhai e una sa iria ma mawale au ngā oi. O le whātonu se tase supermarket tere au Ausetalia nei e tā ua o le whainga fōu le nei e mawhai o na yeilo na sa o tanga ngā i leo leo ma o le isi ngā oi na mawai e o atu se fulurua awhi le tau o ano manufasi na ia ngā oia. O se tasi la i tū le lei o le whainga le nei, a whai e mauaranga oi i le whale o loe tasi, e ma whai fo i na wha maonia ma isi o na mōrianga, pe a whai nanga oi fo i se isi whale o loa, ma wha apopo ai o na mōrianga wa o le a wha maonia lava i le whainga tau teknolosi dea, o le tangata lava lea e tasi, e wha solo solo ana o swa inga i whale o loa, wa o le a maua le leilo nata, e pe una pueina i a whainga fo wha o na ponei. Tala ia radio Samoa mai Ausetalia mo le nei aso, Feilo e fo ia tai au, soifua.